Malawi Today. Amalawi anzathu panali nthawi imene Herod amachita kufunsa kuti mwati munomo muli mfumu. Even akuluakulu ake a Herod amachita kufunsa, zinatengera anzeru akumamawa, komanso anzeru akumamawawo anali ochokera kutali. Ifeyo Kalonga Boys chitimu chonsecho taona kuti atupere mlusi chinthuchi akuchitenga 2030. Tikuyankhula zimenezi chifukwa pali anthu ena ake ochepa komanso amene ali ndi mafunso kuti koma nzoona izi mwathu muno atupere chani zikumatengera anzeru akumamawa, komanso inuyo amene simunaoneni pali zifukwaso zachina Herodi zija zimene sanaonere kuti mfumu yabadwa. Panali zifukwa, ndengati simunaone pali zifukwa, koma nkhani ndi yakuti anzeru akumamawa amene ndi Akalonga Boys aona kuti atupere mlusi nkhombo imeneyi, ulendo wa 2030 akutenga chiongolero. Tikutengereni kumbuyo. Amalawi anzathu mukumbukira kuti pa nthawi imene tinali kukulukutika, pamene mavuto anachita kuyala pena paliponse, anthu akudya zosadyeka. Inuyo ifeyo tonsefe tinazaona kuti mavuto amene tikukumana nawo, mpulumutsi amene akhoza kutiyankhira komanso masolution athu akhoza kukhala pa anthu awiri. Tinati atupere mlusi komanso APM and atupere mlusi. Mukhoza kuona kuti anthu akewo akufana naso mayambidwe onsewo ni ma AA. Amalawi anzathu pamene timayankhula kuti atupere mlusi komanso APM timatanthauza chani? Tinali kuti azungulira mitu pa nthawi imeneyo pamene timayankhula kuti even magrupu ena ake amapangidwa kuti DPP plus UDF. Pamenepo Amalawi anali kuti atazingwa, mayankho amene amaona kwa anthu awiriwa. Amalawi anzathu tikuwuzeni kuti zimene munazionazo ndi zomwezi, simunasinthe. Komanso pa nthawi imeneyo inali kuti maona kuti mayankho amavuto pa nthawi imeneyo anali anthu awiriwa. Ani mukhoza kuona kuti chisankho chanu chinali cholondola. Panopa amene anachitenga chinthu chicha ni APM. Mukuona kusintha kapena simukuona kusintha? Wina aliyense akhoza kuona kuti February imene kumaopya February panopo sikuonekaso ngati kanthu, January sikuonekaso ngati kanthu. Anthu panopo akuyenda, moyo ukupita kuchisese, kuonesa kuti moyo uli tayari, china chilichonse chikutheka. Zija mnazaona zija kuti mmene tavutikira ndi MCP, mmene takulukutirikiramo, mayankho ndi ati amenewo. Andi chimene mayankhula kuti APM akazamaliza wosatira azakhala atupere mlusi. Nde 2030 iyo anzeru akumamawa amene ali Akalonga Boys aona kuti atupere mlusi 2030 akutenga chinthucho. Amalawi anzathu tikuwuzeni kuti chonchi zikumachitika pali anthu ena ake amene panopo ali busy kumayambana ndi vice president, nawonso akuti akufuna chinthuchi. Mukhoza kuona kuti pa nthawi imene timayankhula kuti APM and atupere mlusi, anthu amene panopo akuonesa zikhalidwe zoyipawo each and every day akumapanga maupo kulimbana ndi vice president, kumupezera zifukwa, ali busy ndi gangati, ali busy ndi vice president, anthu ake ndi atatu. Amalawi anzathu tikuwuzeni kuti ichocho ndi chinkhani pachokha. Tikhoza kuchitenga panopo chinkhanicho komanso mpaka mazulo chifukwa tili ndi ma details. Kuli anthu atatu amene akulimbana ndi vice president Jane Asa. Iwo akuti nawonso akufuna mpando. Kuwaona anthu akewo, kuwaona zeru zawo, kuwaona kuti inu mwachoka kuti inu. Ndani amene akuwuzani zimenezo? Basi kungokula mtima chonchi. Amalawi anzathu chisankho chimene tinapanga ifeyo poyankhula pa nthawi imeneyo kuti mayankho, Amalawi anzathu chimene ifeyo Akalonga Boys tikukhulupirira kuti ukakhala ndi mavuto, chiganizo chimene ukumapanga chiganizo chotheka, komanso ukumapanga chiganizo chokhazikika. Zasiyana ndizoti ukumasangalala, koma ukakhala kuti uli mavuto mmene tinavutikira ndi MCP pa nthawi imene Amalawi ankayankhula kuti mmene zavutiramo chimene chikhoza kutithandiza ndi APM komanso atupere mlusi.
anali mayankho amenaja. One chimene chasintha ndi chakuti zinthu zuzangobwera mwina motembenuka. Timaganiza kuti mwina mwake zibwera chakusogolo koma chikubwera chakumbuyo. APM asogola after akubwera mwana oganiza bomb. Amalawi anzathu tikuwuzeni kuti Akaronga Boys abwera andisakutekeseka. Tikamayankhula za Akaronga Boys si anthu oti ophweka, akamapanga zinthu zawo akumapanga zinthu zawo molimba. Tikuwuzeni kuti kuli Roman Reigns and John Cena. Anthu aja wina aliyense akhoza kumayankhula kuti ndi anthu owina ndewu akumamenya mwakathithi, koma muone mmene akumamenyedwera anthu aja. Amene aja wina aliyense akuyankhula chamapetocho kuti zoti akumamenyedwa motani, akumapirira motani kumenyedwa sakuyankhula. Amenewo ndi Akaronga Boys. Akaronga Boys mwina mulimonse pa zokhoma iwo akulimbabe, koma chipambanocho Amalawi anzathu mmene Malawi alili panopo akufunika munthu oganiza bwino komanso woziwa za chuma komanso wosaba. Tikuwuzeni kuti APM ndi atupere mluzi. Maqualities yawo anali ofanana pa nkhani ya zachuma, pa nkhani yosaba, pa nkhani yokhulupirira, kugwira ntchito mozipereka. Amalawi anzathu kuli zambiri zimene takonza, sitinayankhule kusaidi kwinako. Lero ndi Sunday, muli ndi zochitika zambiri. Tikupaseni mpata kagwire piteni kuchalichi komanso weekend tiyankhulana chifukwa chinthuchi tangochiyamba kumene. Muli zambiri mkatimo zoti tikuwuzeni zoti zimene ife anzeru akumamawa taziona mwa atupere mluzi. Khalani pompa, dikirani, tione zambiri. Nthawi ya nkhondo ikubwera, koma panopo tikufuna kuti tikuwuzeni chilungamo. Mwakoma nonse, zikomo.